10 mlynedd yn ôl, o'n i'n chwarae i Treorci seconds, a nath ffrind i fi ofyn i edrych o'r mab pen pali oedd yn dod o Patagonia, rwy. A ges i bach o sioc pan nes i gyrraedd, achos o'n i'n disgwyl rhywun bach, gwallt di, eitha blewog. A pan nath i droi lan, oedd e'n 6 foot, eitha cyhyrog, efo gwallt mawr Carlos coch, fel fi. So pan roi yn y tŷ, oedd e'n boi eitha serious, oedd e ddim yn dweud lot, oedd e jyst yn eistedd dawel. Ac yn hardi, gallu gweld, oedd rhywbeth yn bod y fe, oedd e ddim yn edrych yn hapus, oedd e eitha stiff, oedd e'n bach yn twitchy, a nath yn hard clico wedyn. A nath e dweud, ti'n chwarae chwaraeon? Ydw. Ti'n chwarae rygbi? Ydw. So pryd oedd y tro diwetha nes i chwarae rygbi, a dweud, mis yn ôl. So oedd yn hardi'n gwybod, oedd e'n eitha twitchy, achos oedd e heb o mas. So nath e dweud, ti eisiau mynd am run? Ydw. So nath e dweud, pa mor bell ti eisiau redeg? Pa mor bell i chi moyn i fi redeg? So nath yn hardi mewn mas ar y bike, dy fe tu ôl, a nath yn redeg 11 milltir. So yn amlwg oedd e'n boi eitha ffit. So ar ddiwedd yr wythnos, a di sadwn, oedd game dyn ni, Treorci seconds, a o'n i wastad yn fyrl o props, so nes i dweud, ti eisiau chwarae? Ydw! So dath y diwrnod, a hwn oedd y tro cyntaf blynydde, oedd y reng flan i gyd yn siarad Cymraeg, sef fi, fy mrawd, a rwy. Athon ni mewn i'r scrum cynta, a dyma pryd nath pethau dechrau mynd yn chwal. A y reol crouch, touch, pause, engage newydd yn mewn. O'n i'n gwybod o roi erioed i clywed amdano fe. Cyn crouch, touch, oedd wedi smasho mewn i gwyneb y boi cyferbyn. Oedd ref gael nhw'n ôl, edrych o roi a dweud, right, crouch, touch, pause, then engage. Nath ei mynd, OK. Ddim yn deall gair. Aeth straight mewn, crouch, touch, slamo mewn i gwyneb yr un peth to. So oedd y ref am ddim mewn i boced, a dyna pryd nes i sylweddoli, o'n i rioed i clywed rwy yn siarad Saesneg. Oedd e'n siarad Cymraeg i fi a'n heili, a oedd e'n siarad Sbaeneg i'w fam. Oedd e ddim yn gwybod gair o Saesneg. So nath y ref edrych ar e, a nath i'n mynd am i boced, nes i'n mynd, ref, he's from Patagonia, he only speaks Welsh or Spanish. A nath edrych ar fi, nath edrych ar rwy, a nath e dweud, do you speak any English? A nath roi edrych ar fi, a nes i'n mynd, wyt ti'n siarad Saesneg? A nath e edrych nôl ar y ref, a nath e mynd, I have a baccalaureate in the English language. A nath ref edrych arne, a just mynd, melyn. A does dim angen siarad Saesneg i o beth mae cerdyn melyn yn meddwl.